Toprak. Gonca, ya ben mesajını alınca endişelendim, iyi misin? Duygularım biraz karışık. Ya ben babam adına çok özür dilerim. Yaptıkları çok yanlıştı. Ailelerimizin hatalarından biz sorumlu olabilir miyiz sence? Rica etsem beni eve bırakır mısın? Tabii. Öpeyim. Canım anam. Görüşürüz. Görüşürüz toprağım. Dikkatli sür. Baş üstüne. Biliyor musun? Babam. Yani benim gerçek babam başka biriymiş. Bunu babamın getirdiği fotoğraftan mı çıkardın? Evet. Sen biliyor muydun yoksa? Ha? Yani babamın peşinden gittiğimde ona benzer bir şeyler söyledi ama ben tam emin olamamıştım açıkçası. Dün akşam annenin masada söylemek isteyip de söyleyemediği buydu kesin. Gonca, belki üstüme vazife değil ama bir soru sorabilir miyim? Tabii. Baban, yani Tahir Bey, senden bu gerçekleri bunca yıl neden saklamış? Gerçekten anlamıyorum. Üzülmemi istemedi. Beni korumak istedi o yüzden. Babam gelmiş. Kıyamadı kızına. Baba! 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 Baba, kızın geldi. Baba! Kızın geldi. Baba. Toprak. Yok, evde değil. Ama arabası burada, anlayamadım. Şuna bir bakar mısın? Ne olur aklıma gelen başıma gelmesin. Gonca Gül'üm, benim kanımdan olmasan da benim canımdansın. Buraya gelmeden önce sana orada neyle karşılaşırsan karşılaş, seni en çok ben seviyorum demiştim. İşte bütün gerçekler karşında. Yıllarca seni korumak için gerçeklerin üstünü örttüm. Bunun için senden özür diliyorum. Ve hala seni en çok ben seviyorum. Gitmiş. Benim yüzümden gitmiş. Ne yapıyorsun? Yürü hadi gidiyoruz. Nereye? Ya babanı yolda yakalayıp geri getirmeye. O nasıl olacak? Benim bu konudaki tecrübelerimi yabana atma bence. Yakalayabilecek miyiz? Yapabiliriz, bana güven. Hadi.